Azul. Aseggas ameggaz, 2026. Aql-i la gare fantôme, ma nezmer ad s-nsemmi akkagi, n Wad Ɛisi. Ideg niqal sduklen-d ar dakini-w wid yettawin lɣaci ɣer tamiwin yemxalafen akkit lǧiha tacerqit n lwilaya. Gan akka. Les accès d winnat. Meɛna ur telḥa ara. Ur telḥa ara. Ha-tt-an la gare fantôme anda qwant tqerɛunin i lqaɛa. Aṭas i d-yettruḥun s tkeryas, ad ggarin akka ciṭuḥ dakini, umbeɛd tikuyin kan xar. Muqlet kan, muqlet. Voilà. Ass-agi rziɣ-d ar daki, ratiɣ ass-agi amezwaru n yennayer 2026. Mi d-wwḍeɣ ar daki, ttɣawaleɣ ciṭuḥ. Ratiɣ le train iruḥen lǧiha n Tnya. 2 dqayeq kan. 2 minutes. Mais quand on rate un train, on le rate. Dagi bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ. Ad wen-iniɣ aseggas ameggaz i tikkelt nniḍen ar tufat. Leḥḥuɣ setteɣ chips.